Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber ben ve abim Hız Treni 2'yi çekiyoruz. Hız Treni 1 çekip yollamıştık zaten biliyorsunuz. İşte devam ediyoruz. Bulutlara çıktık gördüğünüz gibi. Abim şimdi oraya düzeltmeye çalışıyor. Abim merhaba. Arkadaşlar biz şuraya düzeltip geliyoruz. Derdim olsun, kadehler dolsun. Ben kaybederken Azrail seyre dursun. Dinliyorsun, görmüyorsun. Kurban ederler kimlerle geziyorsun. Kalp cehennem söndü, içimde bilmiyorum.
Korktun mu? Yılan. Korktun mu? Raa! Korktun mu? Aşktan? Korktun mu? Kalbim fırlarmış yerinden, bir aşık olunca, bir de korkunca. Senden saklayacak halim yok, meraktan çatlıyorum, ne çıkacak falımızda. Korkumdan gelemiyorum yanına, kaderden kaçıyorum. Sen soktun aramıza yılanları, şimdi ben mi suçluyum? Korkumdan gelemiyorum yanına, kaderden kaçıyorum. Sen soktun aramıza yılanları, şimdi ben mi suçluyum? Örümcek. Korktun mu? Yılan. Korkmadın mı? Senden saklayacak halim yok, meraktan çatlıyorum, ne çıkacak falımızda. Örümcek. Korktun mu? Yılan. Korktun mu? Raa! Korktun mu? Aşktan? Korktun mu? Korkumdan gelemiyorum yanına, kaderden kaçıyorum. Sen soktun aramıza yılanları, şimdi ben mi suçluyum?
arkadaşlar videonun sonuna geldik. Yoruldum. Beğendiyseniz like atmayı, abone olmayı Unutmayın. Bay bay.